bula, ni bula. Sa ni bula, ni bula na sema tiko mai. Nikua, dou bula mai Australia, mai Niusiladi, dou bula tale ga mai Amerika, vinaka vakalevu na sema tiko mai na veitalanoa na siga Moniti nikua. Dou bula na Takona Lavo, dou bula tiko mai Labasa, mai Vanua Levu, na sema tiko mai Vanua Balavu, dou bula vinaka, mai Nadi, Makoi, dou bula Nakwa. Vinaka, vinaka vakalevu na sema tiko mai nikua. Dou bula mai Nabukavesi, dou bula Nakwa. Sa ni bula, ni bula vinaka, ni bula nako saka na Takona Lavo, vei kemunu na sema tiko mai na gauna nikua, nuitaki ni o ni bulabula nako tiko, vanua cava na nomu sema tiko mai ia, ena gauna nikua au nuitaki ni rogo nako tiko ya na biau livaliva ni Talanoa with Doctor T. Toso tiko ga na noda veilaquaki kei na veiwasei ena vuku ni yasana vakaturaga o Namosi. Da marautaka sara tiko na levu ni veituraga, marama, cauravou, na goneyalewa era sa ra mai vakaitavi tiko ena noqu ivatavata ena vula oqo, vula ibalolo lailai, na vula o Okotova. Marautaki sara vakalevu na nomuni sema tiko mai, ni bula, ni bula vinaka na turaga, marama ena vo tale ni veiyasana. E levu qo ra sema sara tiko qo mai Saivou mai Ra, Milia Kere na Roba, Ara na Yadra, bula nako noqu isa mai na Melimeli, Maria Rokodugu, loloma yavi vakalevu i Koko, Filipe Kuruvoli, bula vinaka, bula vinaka, mutu bula vinaka na sema tiko mai na noqu yasana mai Kadavu. Raica vaka e caca wiriwiri na veitalanoa nikua, dou bula mai Serene, Radini Talatala Salome Koro, Ara na Yadra, nu bula, nu bula nako. Na rogoca na kaci malumalumu ena siga nikua mo ni sema mai ena dua tale na veitalanoa, wararasa, eda rawa ni kaya beka. E mai tiko qo vata kei keda e dua na noda vulagi, ena mai talanoataka tiko o koya eso na ka e cakava tiko ena vuku ni nona bisinisi kei na nona cakacaka. Au na qai kerei koya me na qai vakamacala tiko o koya ena ulutaga ya. Dou bula vinaka mai Igiladi, au kila ni sa mataka lailai tiko qo mai Igiladi, bula vinaka Kulani kei Pau Volavola. Malo, malo a sema tiko mai, vei kemudrau na veiwatini mai Totoya. Vinaka, vinaka vakalevu sara. Ia, sa tiko qo vata kei keda na noda vulagi me vaka ni sa raica tiko qo ena nomuni retio yaloyalo. Meda na vakabula sara vua, dou bula vua, ratou vakabula tale tiko na mai qo, ratou mai Deuba. Bula nako Tako Maciu Vucago, manako na sema tiko mai, rogorogo nako na sema ni veiwekani e sa mai caka tiko ena vula oqo, totoka vakaoti. Ia, eda na gole sara qo i Nabukavesi. Tiko mai kina na noda vulagi qo, Tako Leone Rokowai. Nu bula nako Tako. Io, bula, bula nako Nilada. Isa, bulabula nako tiko nikua, vakacava tiko na draki mai nomu yasayasa? Na draki vei kedatou ko na baravi qo i Namosi. Dou tukuni tu ni cala o Nadi te. Kevaka e uca mai Suva, ena siga vei kedatou qo i vana baravi qo. Rugurugua toka. Na draki vei kemudou vaqo ni coqa tiko na ulunivanua oqo e tu e delana qo. Sa, ka dina, ia, dina sara na. E cala o Nadi, e dua tani toka na nodatou draki na nodatou yasayasa, e? Vinaka, vinaka vakalevu sara, Tako, keirau vakanakonakotaka vakalevu nomu lomasoli mo bau mai nikua. Me daru mai veilagoyaki, me tomani tiko na veiwasei sa mai yaco tiko na vula qo, e? Rawa mada na ni vakabula mada vei kora na veiwekani e valu era sa sema tiko mai qo ena gole nikua. Ia, vinaka saka vakalevu, tamada, vinaka vakalevu na veisureti mai na volamata ni lada vagole na nikua, vinaka vakalevu vei kemudrau vata kei Lavo. Vinaka vei kemunu na lewe ni vanua, na veimatanitu e tolu. Na Kubuna, na Burebasaga, vata na matanitu qo na Tovata. Sema rawa tiko mai ena vuku ni veivotai bula. E mai soli tiko na kena gauna ena gole nikua. Sa vinaka, vinaka vakalevu sara. Dua na ka na kena marautaki na nomuni sema tiko mai na Tako na Lavo ena ivatavata qoi. E valu era veitaratara tiko mai na levu ni nodra marau. Ni valu era sa dede, era qai mai sota, valu ena gauna balavu era warai ni veirai tu ia, sa ra qai mai sota sara ga na ivolamata qoi na nodra sa mai sema tiko ena ivatavata qoi, e. Marautaka sara vakalevu. Ia vei kora na sarasara tiko mai, au kaya na ganita mo vakamacalataki koya mada, vei kora na vakarorogo tiko mai na gole nikua na nomu vuvale, na vanua cavutu mai ia, vata kei na nomu koro ni vasu, kei na vanua o sema ia vakadra, vakatale na ia na daru na qai tara tale ya na vanua o vakavulia. Vinaka. Vinaka saka vakalevu. Na yacaqu o Leone Rokoi. Au cavutu mai vana yavutu mai Namosi. Turaga Mataqali Nabukebuke, na yavutu mai Narukutabua mai Namosi, sa mai volekabula tiko e Veivatoloa. Ena yavusa cokocoko Nabukebuke, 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 Veivatoloa. Nai na vanua au bau mai ia, se au volekabula ia, na vanua au vasu ia, au vasu sara mai Nadarivatu. Na koro Lewa, na vanua e tiko ya qo na koya ni Pafo. Vasu kaba ia e Coladili. Au kawa sara mai Nadrau, na bubu sara mai Nadrau. Mai na noqu tatai mai Navala, mai Ba. Na noqu vakamacalataki au na vu ni sema vakadra. Au tura yalewa sara mai Nabukelevu, mai Nasau, mai Kadavu. Dina. Mai vakatikotiko vaqo e Nabukavesi. Mai rawa tiko na bula vaqo e Nabukavesi. Sa. Ke baba dua na tamani nunu o cakavi mo takoso vana i Kadavu, Tako? Ora e qalo mai. E qalo mai. Vinaka, vinaka, vinaka Tako. Ia, rogorogo vinaka, rogorogo vinaka na italanoa. Vinaka vakalevu sara na nomu wasa tiko na nomu isema totoka vakaoti. E dau taleitaki na veilagoyaki na ivatavata qoi ni da sema ena noda koro ni vasu, e talei ni da raica na vanua tale o qai sema ia, e. O cawiri tale vana ena vala e Ba, e Nadrau, sa dina. Totoka vakaoti, vinaka vakalevu sara Tako na nomu veiwasei toka. Ia vakacava na nomu vuli? Koronivuli cava o tekivu vulia me nomu gone ladariki me yacova me nomu sa mai cakacaka tiko qori, ni wasea mada na nomu tubu kaba mai? Au vakalevu, au primary toka na qo e vana delana qo e Nabukavesi. Na yaca ni koronivuli na Roca Maisala Memorial School. Kalasi dua toka ia, vakacabe vana kalasi walu. Oti sa mani bau sara e Lomeri. E Lomeri Secondary. Au va form tolu ia. Na vakayacova na form ono. Mai Lomeri. Ni se sotava tu na gauna rai, na gauna ni se saumi kece na icurucuru, na itubutubu te. Na vanua voleka na se koronivuli na koya se sau na koya, e vagolei keda ia. Ni vaka ni tiko na noqu vakabauta, ni keitou vakabauta lotu Katolika, kena ibalebale na koronivuli voleka na koya e sau na koya, se sau na Ladariki vei iratou na nau, me tavagolei ia. Ia Lomeri Secondary. Mai Tokariki vana na fomu 6, ni cabe na fomu 6 na vuli mai Lomeri Secondary. Sa mani gole kaba sara mo va fomu 7 e Nabua. Fomu 7 e Nabua Secondary. Mai toka vana e Nabua na fomu 7, na oti, au sa mani, baleta ni noqu lesoni na au tauri technical drawing, technical drawing, technical drawing, na woodwork, tinana mai ni geography sara tu. O, mani ni mai au mo vaka mo vacaka land management, ni. Oti nanai, mani dua na caka na Career Expo. Ma vaka mai va na Career Expo caka e Samabula, sa mani orai sara toka na inaka ni School of Building and Civil. Te mai toka vana e qai vakamacala toka dua na turaga na me baleta na dua na field na, dua na course tale na diploma ni quantity surveying. Quantity surveying, kevaka o rogo ga na quantity surveying, e vola ra koya surveyor beka na kua ni qele. Sa ma qai vakamacala mai o ratou, sa mai o ratou kaya o ratou, orait, qoi na kua ni building, kua ni construction sara vakadua. Koya na, koya, o na vakavulici mo saga mo design taka na vale, o na saga mo vulici mo cost taka na vale, o na saga mo vulici kevaka me dua na tender me caka, o bid taki na tender nai, se dua na ka ni contract, me sagai me va na ka ni dua na project, o na vakarautaka na documentation taucoko me baleta na contract nai. Ma ratou vakamacala mai vaka me sa matali sara vei au. Sa mani au vakalewe form sara. Mani oti na form 7 ni au sa mani gole sara mo vakacakava na noqu vuli e, se FIT. FIT. Tukuni me FIT, me vakacavari sara ia na ka ni, noqu ka ni diploma ni quantity surveying. Ni na veigocogoco tale me toso tale mai va na quantity surveying na, ia ni vakacaka sara New Zealand. Na ka ni, ke vakacakava nomu degree. E Viti, e tiko na diploma na. Degree mo vakacakava sara e New Zealand. O koya beka na i Nilada me baleta na noqu ka ni vuli tiko mai va na primary na, me va sara me va, e? Va na tertiary level ti. Sa, sa. Io, na nomu tubu kava tiko mai, e, nomu vuli tiko mada ga mai Lomere, bau tiko dua na lesoni o dau taleitaka vakalevu? O na technical drawing. Technical drawing e vaka me noqu lesoni dredre talei toka, e talei toka vei au. Io. Vakacaca toka mai Nabua, au mani vaka certificate ya, noqu ni se form 7 tiko ni. Vaka certificate ya, au top taka koro na form 7. Na ka ni technical drawing. E talei tiko na vei au mo cakava tiko na field na iti. E. Dina. Kena ibalebale na lesoni na e dua na koya e tiko na lesoni na e vaka o, e dau galeleta na yalomu, o koya vakavuna mo lai taleitaki. Io, vakayacova na, ni gauna sa dau vakayacova na form 7, na gauna dau cakavi yani sa ma technical drawing mai form 6, vakayacova na form 7. Dau sa vakayaco, ko na vaka me taleitaki vei au na mo cakava na cakacaka qo, na lesoni na e baleta ni vakayacova na form 7. E, me vaka ko mo cakava e dua na drawing, oti na ne qo tara sara na, me vaka me dua nomu project. Vaka me dua nomu project. O vaka mo sa mai va na yabaki ni bula nai, mai va na level nai, na gauna o design drawing manual tiko, oti na ne qo vakacakava sara na kena, na vaka me dua na model. Dua na model ni vale. Mo sa ma raica sara na drawing qo, na kena rai tale yalo. Ni gauna e sa ma caka ena vale, ena vaka qo. E. E, ko ni ko e vaka me talei vei au ni kevaka o mani vakacakacaka sara me va bina kena koroi, se na farmer, se na veimataqali cakacaka cava o cakava. O na curu na vale te. E. Kena ibalebale, ko ni ko e talevi au na kena na noqu droinitaka na noqu form 7 na. Noqu droinitaka na dua na droini na ni tou project. Oti na ni qo cakava me model. Me vaka me sa matara sara na me vaka. Na irairai ni vale qoi. Na droini qoi, na irairai ni vale qoi ni sa mai oti. Ko ni ko e talevi, e? Na vu ni qu sa mai gale levu sara na mo sa mai cakava na cakacaka. Me sa mai rawati ena noqu bula. Dina, kena ibalebale, o rai na ni droinitaki tiko te toka na nona vakasama e dua, e? O na vakasamataki mai, o na cakava na kena droini, cakava sara me toka dua na kena ivakaraitaki, e? Kena ivakaraitaki. Ni qo na vale me vaqo. Sa dina. Ia vakacava mada na e loma ni vale, bau tiko e dua e loma ni vale vaka e dau tara vale, te dua e dau, vaka e dau taleitaka na taratara cake. Bau raica e dua vaka me nomu, cava beka, me dua ivakaraitaki, me vakavuna mo taleitaka vakalevu ena lesoni qoi? Io, dua na turaga, turaga ni Waidina, turaga ni Waidina, mai na koro mai Waisigia, mai Nasiritu. Na yacana o Kusitino, e tiko ena Bukavesi. O koya na turaga qoi, turaga ni Maro. Dau supervisor tu ni Northern Project. Dau talevi au noqu vakaraici koya tu ni baleta ni e voli ni wavu kei na Viti. E voli ni wavu kei na Viti, ena vakacaka wavu, vaka me nona specialist na kokome, e? Ko qo na caka na MATC. Supervisor ia qo na turaga qo. Ra kila na ko kevaka ra so voli ra vakarorogo tu mai. Ra dua ni na kena caka tiko na MATC vou qo. Ko na turaga qo, supervisor sara na ni kaukamea. Dina. Na nona io Kusitino, o Romatukula. Koya na nodratou supervisor vani. Koya ni koya a talevi au. O na noqu vakaraici koya tu na nona cakacaka. Nona engage taki koya tu vei ira ko project levu, e. Koya ni koya me vaka me, koya au vaka me dau malele na yaloqu. O, dua na siga mo na kwata mo vaka qo. Isa, e? Dua na ka nako na me tiko dua na ivakaraitaki nako, e? Sa dina, isa. Kila ni na dua na vanua qo na vakarogo tiko mai o Kusitino, turaga naita, dua na ivakaraitaki nako, e? Nona raici toka Leone, e dua na ivakaraitaki nako, rawarawa ia me vakamuria na nona tatadra me laki cakava na nona vuli, e. Isa, dua dina na ivakaraitaki vinaka qo, nona vuli ga mai Roca mai Sala, kalasi 1 ki na 8, laki yacova sara nona laki fomu 3 ki na 6, e Lomeri, gole sara yani o koya na FIT. Gauna ya, e, qori sa FNU tiko na gauna qo, e. Taleitaki sara vakalevu na nona sasaga, ena nona vakamuria tiko ga o koya na ka e taleitaka. Na droini beka, se na technical drawing, e. Ia, me na lesu tale mai qo, da na qai tarogi koya mada baleta na lesoni qo na technical drawing, sega toka ni lesoni rawarawa, e. Ia, da rai toka vua ni taleitaka na lesoni qo, vakaicocovi kina, sa mai dua sara toka na nona kabani ni bisinisi, ni tabana sara ga e tiko kina qo. Naka vakalevu Tako, maleka ni o sa lesu tale mai, au wasa tiko na kena nako me tiko e dua na ivakaraitaki nako, e. Me vakataki Kusitino, e. Na nona ivakaraitaki nako vei koko. Me rawa ni o dua na, mo rawa ni vakamuria na koya e cakava o koya, e. Ia na taro tale au na via taroga ya vei koko, me baleta na nomu bisinisi o sa qarava tiko qoi. Rawa ni dua mada nomu vakamacala ia? Ka via tao tiko beka vakalailai na nona internet, me na qai sema tale mai. Ia. Ia, me cava tale na rogo tale mai o koya, da na rogoca tiko mada ga na veika sa mai wasea tiko, e. E veivakurabuitaki dina na nona sasaga na turaga qo, o Leone Rakowai, ena ni tiko sara ga na nona bisinisi sara ga ni nona itavi as a quantity surveyor. Cakava tale tiko ga o koya na nona consulting business, Da raica qo vei keda na vakarorogo tiko, vei keda na iTaukei, e taleitaki ni tiko eso na noda gone iTaukei ga era sa tiko ena tabana qo. E dua na kena ivakaraitaki sara ga qo Leone Rokowai, vei kemuni na vakarorogo tiko mai, me na lesu mai qo me da mai rogoca mada se cava sara mada e umana tiko na cakacaka qo as a quantity surveyor. E? Io. Tako, rogo tiko. Sa qai vosota, network e down vaqo i vana delana qo. Isa. Sobu, ke rawarawa na mo bau na e voma, tako? Na ceve mo vasaga vana tabani kau e colo. Vinaka, vinaka tako. Isa. Keimami veitalanoataka tiko qo i tako na cakacaka vaka quantity surveyor. Rawa ni vakamacalataka mada vei keimami na cava sara mada e umana tiko na cakacaka qo. Oi. Quantity surveyor, ni sa ma dau design taki oti mai na droini, e? Kena ibalebale ko, kevaka ko taukei ni vale. Ko taukei ni vale, na gauna o saga ia me caka nomu vale, ko na kwate me dua na nomu droini. Se na droini na i koya me approve drawing, baleta me rawa ni vakadonui na kena tara. Ni sa ma oti kece mai na kena process taucoko na i. E vica vei keda, o na tara vakalada na droini ni bera ni yaco va na kena vakayaco mai va na quantity survey, e? Ni droini, dau, ni o lodge taka na droini, e curu mai tale e vica na mata ni katuba, e vola ra koya, pare e droini na. Baleta e vola na pare era wavoki tu qo, era koya ni ra, au rawa ni o droinitaka na vale. Me approve taka na nomu droini, e tiko tale e vica na mata ni katuba me na curu me ra na qai va approve taka na droini. Balebale kevaka sa ma rawa dua na droini, na qai curu mai tale. E vica na veimata ni katuba, curu tale, vavetaki tale vei iratou na, vavetaki tale vei iratou na fire. Veta oti vei iratou na fire, o raica na kena oti na i, bau tale mai, o ratou tuki mai na ratou sitaba, bau tale mai na ratou ofisi na fire. Oti na i, bau tale mai vei iratou na OHS. OHS, saumi nomu fees va na i, sitaba na OHS. Na gauna sa ma curu ia va na vei council o vakarurugi, e? Me qai va lodge va na nomu droini, kevaka o tiko va na wasewase vaka me na Nausori, kena ibalebale o bau va na Nausori Town Council. O na va lodge taka va na nomu droini. Lodge va na droini, o ratou saumi fees tale va na i. Na ratou fees na Town Country Planning, na fees ni council, administration, o saumi kece va na i. Oti na i, o ratou qai cakavi kece na kena gaunisala, o ratou na council. Qo o ra qai talai vei iratou na kena approve, sa ma sitaba mai, sa ma approve. Ni sa ma approve, ni sa ma qai me kau sara mai vei keitou. Keitou cost-taka o keitou na droini. Kena ibalebale keitou na, ni o koya tiko ya na cost-taki, e vosa cokocoko na kena vakadewataki. Kena ibalebale, o yau na vidavida kece na veiyaya taucoko e vakayagataki va na droini na i. Na yaya sara ni vale. Na material taucoko, na ke sa mani tara na vale, na labour, o na so ni tamata cakacaka ena tara na vale, vata e vica taucoko, e vica na cost, koya me ra qai bau mai e loma, koya era dau tukuni tu vaka technical ni ka ni vosa vaka construction, era dau built in kece mai e loma, vula cost na i, me qai rawa ia e dua na project cost. Na i, e cakavi na quantity survey. E vaka toka me, vaka me accounting field toka ni ka ni construction, me kila na bula se na mate ni tara ni vale na i, se me na project na i, e toka sara na kena cakavi toka ya na kena cakacaka na i na quantity survey. Koya na veigocagoca ni lada me vaka na nomu taro tiko mai na vanua e commit na quantity survey. Ni oti mai na droini qai tekivu o koya. Vakayaco tale ke sa vaka sa mani yaco tiko na taravale. Dau tu tale tu, e quantity survey na, e vaka tale tu estimator. Dau tiko vua na vei construction site. Me ra dau tara na mai ko ra vei supervisor. Ai, me cakacaka tiko ra e vica na simede qoi. E na tawa nikua. O koya qo e ratou qai cakacakataka na, e fill vata tiko na. E vica na cubic ni simede me na tawa nikua. Mo na kila sara ia na vei, kena ibalebale kevaka sa mai tukuni na simede, sa mai tukuni sara na kaukauwa ni simede, vaka megapascal, MPa, kila, e medre, medre wa, na vanua e curumi kece mai ia na field qo na quantity surveyor, na gauna e caka ia e dua na cakacaka levu vaka construction. Nomu cavuta toka, nomu cavuta toka mai na accounting, e? Vaka tiko me accounting aspect of construction, e, ni tara tiko na koya. Ni tiko na kena fee. Kena ibalebale, e na dua me tiko nomu tabana, e, me tiko na ko sara ga na mathematics, e? Io, o koya ni compulsory tiko na mathematics taucoko mai, baleta na basic taucoko ni maths. O koya qai va mai comply o koya na gauna cakava tiko nomu calculation, e? Baleta ni levu tiko na vale, na gauna ni dau cakacakataki na vica na levu ni simede, e lesu tale va na basic na. Kena ibalebale na area na ni cubic, na basic ni maths taucoko na, e. Kena ibalebale me na ko mate tiko ya na maths. Mo qo vakacakava tiko ya, vola caka na, mo qo laboti mai na field qo e vaka QS, e. Baleta e lesu na mai va na nomu basic na ni maths. E. Ko sara na. E dau lasa, dau lasa, dau lasa ni yalada baleta ni vakabibi vei keda na vula ka kabani ni taravale era tu qo. Na kabani ni taravale rawa ni o vaka na qo. O rawa ni o matai na. Rawa ni o matai na. Na vanua e dau voca rawarawa ia na kabani iTaukei. Ni ra vakaduri bisinisi na kabani taravale baleta ni vaka na qo. Ni dua e rawa ni vakatekivutaka na kabani taravale, rawa mada na ni o matai na. E? Rawa mada na ni o matai na. O cakava na nomu ka ni business registration, vakabura taucoko nomu ka ni VAT compliance na i, taucoko na i. Io, how to operate? Ko na nei nodra vavicalati. Ko rawa ni ko tara. Ko kece na vei, ko fika lada vaka na i, ko me rawa ni kovuti me qai vakacava ia e dua na cakacaka. Na vanua nei na vavicalati tale ia. E dua me commit mai loma dua na QS. Kila sa o matata na ite. E, na sara ga, ka dina, matata sara na. Na tiko, ra tiko e so ko ra matai na taravale, tiko na ka, na kila ka tiko vei ko ra. Ia na quantity survey me tiko, but me fikataka kelekele tiko na ka taucoko e loma. Ka taucoko na. Nona apply taka na job. Apply taka na job, me kevaka dua na tender se ma tabaki va na veva. Mo apply taka na bid na i. Na ka taucoko na i e cakava na quantity survey. Vakarautaka na documentation, me rawa ni comply na kabani na i, mai va na koya na requirements e na koya na matanitu. But sa ma me rua na gauna qoi. Na koya na matanitu. Tax compliance, me se na ka tiko, qai tiko na ka ni, na public liability. Ko ni ko dau bibi tiko, ko ni o vosa, na macawa sa oti. Au vosa vei iratou dua na matasoqosoqo mai kina. Io. Au kaya vei iratou. Ni o sema mai dua na turaga ni ovisa, au kaya vaka ga turaga ni ovisa qo. E, ko na kabani ya, e mai cakava ga noqu vale, oti ya, vo tu na cakacaka. Sa lako. Io, e kai Viti. E koi Viti o taukei ni vale, e veivakabauti vua na koi Viti me mai tara. Oti na nei qai mai cakava tale na koi Viti, na lauki ca macani sara na vua na ta koi Viti. Droya. Na iko dau bibi tiko ya na iko qo wasea vei kora raica. Kevaka e sa mani caka dua na gauna, vakabibi ko ra na tiko vaka qo e Suva, ra vaka, ra voli property, ra vaka property. Io. Ni kevaka sa mara na kwata me dua na, me caka nodra vale vaka qo, mate ni kua. Kua vei kora me ra kwata mai nodra company profile, me ra tiko kece e loma vica na compliance, mo qai list kece o yau na compliance, ko me tiko vua dua na contract, me rawa ni operate. Kevaka warai, vosa koi kora. Baleta e levu sara vaka ni ko ra vakabuicataka tiko na cakacaka qo e vakacakacaka tara vale. Ko ni ko ta duidui tiko ia. Ta vakabauti na koi Viti. Na toka, okay. Soli qo na cakacaka qo e vaka na koi Viti, baleta na tavivuki vakatoki. Io, toki mada na yalo ki ca tiko mai. E ori tiko vua na compliance taucoko na koya na koya ni matanitu. Oti qo mai tara, mai cakava na cakacaka. Oti qo, o kaburaka tu na cakacaka na, o tara na ilavo ni koi Viti. Ko droya. Sa matadredre, ko ni na vakasala na ko me rinta ko te a vica na vatavata vaka ko ni la dau vakanongo baleta me vikora na ra vaka property tu, ra na kote me ra vakavoui nodra vale, se na kote na, me ra na kote nodra engineering certificate. Ko ni na vakasala ko bici tiko ya na vatavata qo, me ra muria na ko, me ra vakadikivi kora na ko. Ni dua e bau ya me vakacakava e dua na cakacaka. Kevaka e wekamu mada na, se vaka e dua ko kila na contractor nai. Me cakava na e dua na agreement na, se dua na contract me cakava. Kua ni vaka mo sole na me vaka na nomu drau veikilai na. Cakava e dua na mutual agreement me rawa ni settle rawa ia, me rawa ni vakacavari na ko ia na nomu cakacaka. Baleta ni bau mai ia na ilavo te. Ia na sara na. Ni koya e deal tiko dua na ilavo. Me caka na dua na contract. Me rawa ni ki vakacaka na cakacaka. Baleta e bau vaka tu qo, sega qo luve i talevu ga, koya na qai mai cakava ga noqu vale. O luve i talevu, rawa ni bau mai, rawa mai tara nomu taga bau. Kaburaka tu na duka. O qo mai savati tu o ko. Sa koya dina sara toka. Koya na vikora na vakarogo tiko mai kevaka na vakasala rawa ni ko koya yani. Me ra dikeva na ko na veimataqali kabani se bau ya me vakacakava na nodra cakacaka. Ni vale, o mi vikora vaka property tiko e Suva. Dina sara ga. Dua na koya na sara na ka tukuna mai na company profile, e? Baleta na company profile na tiko taucoko ia na itukutuku matailalai taucoko ni kabani nei me rawa ni vakadinadinataki. E koya dina tiko qo te qai bule wale tiko na. E dua na koya dina vei keda na ko i Viti levu na gauna. Vei keda na iTaukei da dau veidinadinati tu ga na noda veirokorokovi na te. Veirokorokovi. Io, ko talo mai. Au qo se tiko vei iratou ko i kina yani, au vakabibitaka sara tu na vei iratou nai. Ko i koya tiko na turi na ovisa nai. Qo noqu kai ga. E vakakabani. E volo mata i rawa ni vaka na qoi. Rawa ni vakacakava na mai na nomu nodra na business registration. E via 4 na dola, 4 na dola. Mo vakacakava mai Suva House. Ne? O vakacakava na mai nomu ka ni VAT registration. Cakava nomu VAT registration, rawa ni ko cakava free na, baleta ni o trade as na mai vua na yacamu. Yacamu na nomu TIN na ko trade as na mai ni kabani, oti. Oti o mai koti tu ya, mo vakavakaraitaka tu vei tiko ni vale, ko ya mataboko tu. Ni au suma tiko na noqu lesen. Orait. Se registration na e, se ora lesen. Tara registration na lesen, rau duidui. Rau duidui o rau. Baleta na lesen mo vasomi vua na council. Lesen mo vasomi vua na council, qai vica tale tiko na compliance me tiko e loma, ko mo fully OHS compliance, tiko na ko na io, ko mo register vua na ka ni FNPF. Baleta me rawa ni saumi na tamata cakacaka, me ra saumi tiko vua na, me register na kabani vua na FNPF. Kena karua, ko era bibi qo, ko ra veidroki tale tiko qo, ko na workers compensation. Na workers compensation, e. Baleta ni mai mavoa tu dua na tamata vua na loma ni cakacaka. O cei me na qai mai saumi? E? Ko ni bibi tiko na vei contractor nei, kevaka me tiko kece mai nodra company profile, vaka au sa mai vakadewataka oti. Ena rawarawa, baleta tiko kece na mai loma nodra particulars taucoko se nodra vola tukutuku me baleti koya. Sa totoka sara na. Ia vei kora na kwati me ra veitaratara vei koko. Na vei na nomu bisinisi, ra na veitaratara vakacava ya vei koko, Tako? Vale, ma tiko na page. Tiko na noqu page vua na ka ni Facebook. Ko na Sinimako, e. Sinimako Construction, e. Sinimako Construction. Na veiqaravi au cakava tiko qo, Nelada, au vukei kora. Consultation free. Vei keda na ko i Viti, au vakasalataki kora na gaunisala cava me ra muria. Na quotation mada na, kevaka e na kwata me ra cakava na quotation e free. Au cakava free vei kora me ra, kevaka e na kwata me ra, nodra ka ni housing eligibility mai vua na FNPF, e na koti ya dua na ka ni QS report, e dua na cost ni so ni vale nai. Se dua mada na droi ni kau mai, me sagai me mo mai cakavi, me se mo mai kositaki. Au caka vei free. Io. Na koya na e tiko mai dakuna. O consultation, na documentation free. Io, mo solia vei au mo tara. Sa dina, sa dina. Isa. Yeah. Wananavu. Rawa ni au cakava kece vei koko na documentation taucoko na e me vaya taucoko oti. Ia au kerea na vei koko mo solia vei au mo tara. Ni se ma tiko rawa na construction, e? Vinaka vakalevu. Sa vica toka na yabaki qo na nomu veiqaravi tiko i Takoa? Io, no, sa vuli ni vei 10 na yabaki noqu cakava tiko mai na cakacaka qo, io, 2008. Io, na 2008 tiko qo, mate noqu project qo, io, site clerk tu vaqo i vei Tapusi Construction. Na Tapusi City na qo. Oti na nai, o vacakacaka kaba e Nadarivatu. Vana pafo. Ka ni livaliva mai Nadarivatu. Oti na mai Nadarivatu mai ovisa tu vakalada. O mai tu vana ka ni building and maintenance unit ni ovisa. O mai estimate tu ni ovisa. Oti o mai resign vai vana ovisa. Ni se dua ni a na isau na isau se tu vana ovisa na gauna nai. Ni oti na ni au sa mai resign mai vana ovisa. Ni 2013 nai. O na wevale. E mild stroke o na wevale. Mild stroke o na wevale. Oti na nai au qai, au apply vana advance, au via na kwata mo vavuli qasenivuli. Me vaka me sigi ni mate sara na 2013, na siga Lotulevu nai, me siga Tusiti mo va send-taka na ka ni sponsor, na ka ni scholarship, ni pesi. Siga Lotulevu nai sema, au qai bau mai vale sema tutuvi toka na, sema tevu ka me na stroke mai, to na we dou mo dreva ka tavila. Dreva ka tavila o na. Muskau. Dou vakasamataka na gauna na koraqora vivuli tu mai ena. Se dua ni se saumi na icurucuru. Saumi na kovikana. Oti na vaqo e na buka vesi, na cakacaka na ko e se tiko rawa vaqo e vei iratou na tamaqu vaqo. Ni sema wari na ni ko boya wai, mo vaqoli. O bova na ivaro, dua na ivaro, qo e rua na ivaro, qo e rau toka volekita na koro qo na buka vesi. O Southern Forest, vata kei o dou kila tu koro me dou, Momadali, so, Taswood. Kena ibalebale, ni sema wari na ni ko vaqoli, wari na ni ko vateitei, o boya e Varonikau. Varonikau e tadola tu mai, wari kisi koko tu mai. Ni sema wari na ni ko vavuli, bau vavarokau. Vani o ratou na, o ratou dou dreva misini, katavila kece vakabu. Koya na 2013, na gone sema baca mai nei. Qai na cakacaka vakatu vana dreva katavila e veikau. Na gauna ni sema dau tau na uca mai veikau, na uluna tu na una, e dara na vakaqo e vana ulu ni koya nai, o ratou kana vakasigalevu. Ke bale o ratou likiti dubu tu na mai Vakabukabu, Vagwalo, suka mai. Suka mai vale, ura mai na ratou vakaraitaki kece vakadua ni ratou vale. Baleta ratou saga tiko na me rawa na vuli. Dau kau nau. Raica, dau ravi sisivi. O yau qo ravi na buli, o koko mo buli. De vaka tu ne dau veibulibuliitaki tu me rawa ni vasaqa na bula. E sega ni dua na gauna dredre. Io koya na e suka tale i talo ne me vaka 2013 na i qai e mild stroke. Sema vakarau va Tusiti mo va send-taki na ka ni scholarship. Sema koya va, Lavo. Au sema na wari o vavuli qasenivuli o yau, bula toka o sema wari ko cakacaka. Baleta noqu navunavu tiko o yau, kevaka sema o vavuli qasenivuli, kevaka o tauri allowance tiko na mai, o na wari ni veivuke tiko na mai vale. Qo ni sema wari ma baca o nau. Kena ibalebale ma tago vei au noqu bau vei advance. Mo sema tomani tiko na qo, na ilavo lada na qo e soli tiko vei au na tamata ni ovisa. Sema ni vosa kaba tiko na mai qo. Au koya au sema na qaravi ko. Ma tovi koya tu. O na mild stroke o na vale. Io, 2013 na, io, sema ni apply, meu sema ni tara na market master e Suva. Tara na market master e Suva. A yacova na 2013, na gone yalaba ena cagi na Winston. Caka na vakacokotaki ni Winston, ni au sa mani au qai navuci me tauyavutaki na noqu kabani. Noqu resign vei na council. Au sa mani au tara e vica na project mai na yasana va na Vualiku kei Tailevu. Dua mai na Turaga Rua Primary School mai Naliji. Na koro mai Naliji. Au vakatara koronivuli sara tu ya. Au vakatovola vakalada na buturara qo ni taravale, e veivaka tu. O sa mai qo vakaraica vakamalua. Oti na cakacaka ni baleta ni vaka tu qo. Na gauna o engage tiko ka dua na cakacaka vaka na i vana matanitu e vaka tu qo. Na gauna o sainitaka na kontaraki, e dau tukuni tu ni oti e 30 na siga na nomu claim, o qo rawati na nomu payment. Kena ibalebale ko mo cakacaka rawa, qo saumi. Nei na cakacaka vakamatanitu e vaka tu ni o cakacaka rawa. Oti na ne qo claim, na gauna o claim ia, e tore 30 na siga, qai bau mai ia na kemu isau, ko qo saumi ia na nomu material, saumi ia na tamata cakacaka. Ni toka, e tekivu sara tu na vana warai. A koya sa vica lati na koya qoi, sa volitaki kece ko ra noqu power tools kece tu vadinai, a koya kemudou mada na tokona lavo, ratou mai na koro koti ratou ka me ratou a tara vale. Dou sa ma saumi mada na misini cava tu e, dou tara. Na ri na ra dou sa ma dou veisaumi rawa ia. Baleta ni berabera na recover. Kena ibalebale, kevaka e dua na vuli levu o raica rawa mai ia na gauna o tekivu ia na 2016. Kevaka o na kwati me tekivutaki dua nomu cakacaka kabani vakataravale, me tiko dua na capital vei koko, se dua na ilavo vei koko, me rawa ni support iko tiko ena veigauna vaka na, baleta ni o cakacaka rawa, qo saumi te. Dina sara na. Na toka na dredre na, e dina sara ga dua na vakasala nako na, e ni tiko dua na ivurevure ni lavo mo tekivu ia. Mo tiko rawa vei koko dua na ilavo ni bera ni o cakava tiko na cakacaka na. Koya na me oti na mai na, au sa mani usutavi au na leqa na. Au sa mani mo, e caka tu mai na Vatukoula Primary, au sa mani varaici o Sani na taukei ni otela na Golden Point. Ko ra vavitalo. Au ka raici au na ward draniu toso tale o yau. O payroll taki au na mai. Mo sa ma va foreman. Tara tu na cakacaka na mai Vatukoula Primary. Vica na cakacaka mai nai. Mani sa mani vakila ni cakacaka vata vei kora na vasu. E sa mara vakamatei keda na ko sara na. Au ka sa mara raici vakadua na cakacaka vei kora qo. Dua ni na sa mau raica vana pepa ni advertise tiko mai na cakacaka vei ratou na Scarbox, na gone sa vole lesu tale na Scarbox. Na Fiji Public Service Credit Union. Sa mani tara mai dua na turaga ni rai, Jone Raikabula. Koya mataqali. Biu au ya dua na vanua vaya meu cakacaka i Yalobai. Koya sara mo mataqali. E vica na gone tiko vaya, koya sara le 40 vakacaca na gone qo e tu qo. Kauta mada na mai tini. Kauta mada mai tini, keitou mai tekivu ya na Mosau. Tekivu ya na Mosau. Vana ca sa mau tara ia na va foreman tu vana Scarbox. Foreman tu vana Scarbox, sa mani ratou qai raica noqu ivola, sa mani ratou qai biu tu Yaloba, mo sa ma project manager tu vei ratou. E cava noqu sa mau resign nai. Sa mani au apply taka tale vei iratou na lesu tale vana cakacaka vaka QS vei Basic Industry. Au mani toka ya vei Basic Industry na, au cakacaka vaka QS, au cakacaka vaka project manager tale na vei Basic Industry. Vica na project levu, rau vakadinadinataka, ratou na vanua loma ni yasana, ratou na tiko mai Wainimakutu. Na kena noqu vakacakava ya na Wainimakutu, na teachers quarters mai Wainimakutu. Qo e na tuku na taci qo e na koronivuli vou na Ratu Simone, Matanitu Bua College. O project manager ia. Qo na waqa mai na koro Sule, e vaka me ratou qai biu tiko na loma ni colo mo veiqaravi. Mai na koro Sule, mai Delawe, mai na Vuakece Primary, Wainikoro, mai Namarai, qoi, na koro qoi, Vatukarasa. Vana ratou kani qasenivuli vana. Sa mani toka vata nei, sa mani cegu mai, e sa ma redundant, sa ma oti mai na cakacaka, dua ni laba na qo na COVID. Ko vei na qo sa mani o tu na yavale, sa ma teitei tu na yavale, sa mani o private tu na, ko sa mani o teuvutaka tale tu ka noqu business, me sa ma dosi mada ra na Qio Levu Builders, e, na Qio Levu Builders. Ko na dosi ko na Qio Levu Builders, va na page e tiko na Senimako Construction, e. Senimako Construction, na ni taciqu, ko e karou le rua na togani. Au tarava na togani o Vereniki, o Ruvea ini Kinau, e tu mai Australia. E sa ma qai tiko na nona ka ni construction mai Australia. Ko ni au sa mo cakava rawa tiko na, e kevaka sa mani bau mai Viti, me rawarawa na ni sema na koya ni sa ma tiko rawa ko nona page. E. Totoka sara. E, da Senimako, e lelevu ra taro tiko mai qo, io. Kevaka ni via lako ga na Facebook page, Senimako Construction tako, e? Io. Senimako Construction, e? Right. Au taleitaka nomu kua tiko mai na noda bibi ni noda veivuke vakataki keda vakaitaukei. Ia, me vaka nomu kua tiko mai na iliu ni valu era cakava tiko vakaca, e? Ni veitaukei vata tiko na ra cakava tiko vakaca baleta ni ra warai ni vakamuria tiko na kua o tukuna mai, e? Ni tiko na lawa tu e biu tu me vakamuri, me rawa ni tauri e vakabibi ni dua e caka bisinisi, e? Naka sara na. Isa. Vinaka vakalevu nomu veiwasei tiko mai nikua e valu vei keimami. E valu sara ga qo ra sa veitaratara tiko mai na bibi ni kena sagai e dua me kilai na vuna me kere veivuke ena vuku ni tara ni vale. Na nomu sema tiko mai nikua e veivuke sara ga vei keda. Vosi mada ga ena vanua vakaturaga o Namosi. Ni toka e valu na gone ga vei keda. Ni sa vakavatukana na nomudou cakacaka vaqo, ke ra rawa ni ra bau na Senimako Construction, e rawa ni tu tale na ia na itaba ni vanua dou sa vakacakacaka mai ete. E, e. Ko ni au biuta tiko ka vakabibi na, na vuku ni veiqaravi na, ko na ko dou ko tu na ko sa mo ko au siri. Consultation e free. Sa. Documentation e free. Ni sa ma rawa na nomu funding, soli vei mo tara. Sa dina. Donu nako. Ia vinaka ni tiko ratou na nomu timi, e? O ratou nomu timi kece vakadua. Io. Vata me ra rawa, vata e vola, wari tiko vua nodra ilavo. Ena gauna e cakava tiko ia na documentation, e. Na lodgement taucoko na e vola e warai tiko vei kora na sede. Ra qai vakaraitaka na gauna sa ma curu mai na droini, sa ma qai vagoleva na nodra funding, se nodra land mai ia, sa ra kere ilavo mai ia. Na vanua nei sa ma ra qai, vakabibi o kedatou na kawa iTaukei, e wari tu vei kedatou na sede vaka nei na veisiga. E vakataki vei kora na vasu. Koya nei au biuta ka na mataqali veiqaravi vaka nei, baleta me rawa ni free taki ya vei kora me vakayaco vakadua ni sa ma approve mai vua na nodra baqe, ko e lend taki se bau mai vei cei na nona ko e saumi vakailavo nodra tarai ni vale. Ia na dina na me ra soli mai vei au mo cakava. E tiko dua na nomu tuvatuva mo na gole Niusiladi na dua na gauna, o na vaka mo nomu kua tiko mai na vuku ni vuli ni quantity survey, levu na gauna e offer taki ga mai valagi mai Niusiladi. E tiko dua na nomu tatadra, dua na nomu tuvatuva mo na bau ia? Io, ko ni mo nukutaka tiko mai vua na lima na yabaki. Mai vua na yabaki qo e, baleta ni se qai gogo sara tu na bula vakailavo qo e vua na tu matanitu. Dina sara. O, ni vaka ni o Viti se qai developing tiko, se qai mai sagai kaba tiko, mai vakatorocaketaki kaba tiko. Na construction ena vanua drau ni reva rawa vakadua, ena toso tiko na. Noqu tatadra tiko na, mai vua na yabaki qo, mai vua na lima na yabaki mai qo. Na lima na yabaki mai qo, mo na bau, mo na vakacavari, mo vakatoso mai ya. Na vuli nei. Baleta na rawarawa ni sa ma sema rawa tiko ya na veikoalada ko e sa ma caka rawa tiko ya. Baleta na dredre me ta dau vakarava na matanitu, na veivuke ni vaka tiko qo. Vaka me ta saga na, me ta bau na, me ta vakacakavi oti, ta vakalesu tale. Ta vakarautaka na kena ilavo. Baleta kevaka o vakacala koya se cava, o rai nomu ilavo tiko na. Sa. Au via vakalesuya tale na nomu sa mai saga nomu bisinisi qo mo cakavi vata kei na nona sa baca mai o Nau. E marautaki o koya na nomu digidigi mo sa saga mo cakacaka mo rawa ni veivuke vua i vale? I koya na sa mau kaya vua, Lavo, au sa mau qaravi iko na qio levu. Meu sa mau vakayagataka na qio levu. E rua na kerekere au kerea vua. Matai, koya na noqu kerea vua na qio levu nei, meu sa mau vakayagataka na qio levu village. Kei na karua, noqu kerea vua na yaca na senimaku. Au qaravi Vala Darotoromanu. Gone ra dabe tiko i Vala Darotoromanu na volivoli yasana, au vakerea vua, rau vata mo Valada, rau mai dabe vata i nau, qaravi rau, meu vakayagataka na senimaku. E valu, rau, koya mai, rau gone, e cava e vakadua vakadeka. Senimaku qo, qo vakayagataka na gauna e dau suava tiko e timi lewe vitu na senimaku. Me vakayaco sara noqu kote e timi lewe vitu qo, kote Australia. Nei vitu tale na veiqaravi, kina vale, mai vua na construction. E caka tale tiko na vica na outreach e tubu me ra vukei na cauravou na kena sagai me ra veivakauti tale tiko na me ra vakamodre. E Australia, e. Sa bau rawa na le 12. Ratou le 12 na e sa mai ratou vakarawata kece vakadua na nodratou bula. Ratou sa mai veivuke tale tu mai qo na koro. Soqo ni mate, na veisoqo lada na takoso mai vua na loma ni koro qo. E tu na gauna leqolego vaka qo. Me ratou dodoliga sara tu na mai. Iko ni caka tu na tatao vaka tu qo. Sa mata na gauna via malumu beka ia, kevaka sa ma dola ia na veitosoyaki. Me na qai sagai, me na sagai tale na program na, me na dusi tale. Vata me rau sema vata tiko na construction, e? Na, kena ibalebale na cauravou na me ra mai cakacaka, cakacaka oti na, ra mai tereni, tereni, oti ra modre, oti ra gole sara na vanua e gole ia na nodra taledi. Totoka sara na. E talei, ni tiko dua na ituvatuva vei kora na itabagone, ni da kila tu ena mai Viti, e valu na itabagone ra sa ra biubiu mai na vuli, e warai ni dua na cakacaka i tu, ra warai tale ga ni ra vakaoti mai na nodra vuli, so sa ra vuli mai, mai tao tu, na cakacaka. Vakanakonakotaki vei kemunu na veikoko tako ena nomu vakasamataki mo dua na veivuke levu i kora na cauravou, loma ni koro. Dua dina itukutuku rogorogo na kona ni 12, na vei iratou na cauravou ena koro, eratou sa tiko mai Australia, sa ratou rawata tiko na nodratou bula. Dua dina ivakaraitaki na ko e valu ra sema tiko mai na gole nikua, era na roga tiko na italanoa qoi, era rawa ni na veivakayaloqaqataki tale na ia vei kora. Baleta ni na bau tale na ivalagi, dua na itatadoladola ni katuba levu vei kora na itabagone, e? Totoka, totoka vakaoti. Vinaka, vinaka vakalevu sara Tako nomu veiwasei tiko vei kemuni na sema tiko mai, so e sema bera tiko, ni qai gole ga na Senimako Construction ena Facebook page, ni qai veitaratara ga vei Tako Leone, ena qai sauma ena nomuni taro. Valu na taro sa tarogi tiko mai qoi, ni gole ga ena nona Facebook page, ena qai sauma yani na taro matailalai o ni vinakata me saumi. Ia ni se bera ga ni mai cava ga na daru veilaquaki, me baleta ga na valu na, o na nanuma mo tiko beka dua nomu italanoa makawa, se dua na italanoa mai na koro via wasa ena gole nikua. Sa, ena sara vakalevu na vuku ni taro. Ena neitou vuvale vaka keitou na tiko qo e Nabukavesi. Vuvale keitou tiko qo e Nabukavesi, keitou na volekabula tiko mai Veivatulua. Qai dua na ka vakaloloma koya e manati keitou, baleta ni e ua na dua na itukutuku e vakadewataka mai o tukai keitou. E kaya mai o tukai keitou, dou qaravi yaqona. Au mada na qo keitou qai kalougata na gauna e sa marau mate o rau na vasu mai Namosi, o rau Maria. Mai Namosi, na gauna sa bau ena seni mate e bula tale. Na gauna sa bau bale mai na tukutuku ni seni mate o Valenta mai Kata, na gauna sa mai vakadewataki, keitou qai bau kabaya. Au qai vakila ni tiko tale na veiwekani mai Namosi. Au keitou vaka tiko vua na vale tu mai na qamu. Oti ni sa maqu taki vei, sa maqu oti na veimacawa, bau kaba tiko, ka ra veitalanoa tiko i vale vei tinaqamu. Vakamacalataka tiko mai qoi, qoi. Oti ni ratou tutu, ni ratou cakacaka kece. Ratou draiva kece. Tutu a Vereniki mai Wanadoi. Ni ratou tutu, ratou le tolu na tagane, dua na yalewa. Qase taudua o Vika Ajiluvu. O rawa ni ra kila na lewe ni bukabuka ra rai tiko mai, o na tinaiti, o Tommy Sabeta, o Rafael Natovi. Qase taudua o Vika Levu. Taravi sara na io tutu e Wanadoi, Vereniki Levu. Na liuliu ni koro Wanadoi. Taravi noqu tutu. O Rakoi Levu. Qai taravi o Simone Levu. O tu ra kila tu mai na mosi o Tokai Vunibaka. O Simone Levu. Tutu o sa ma, tu Vereniki, sa ma tevutaka tu mai na koro mai Wanadoi. Keitou se tiko na, o keitou qo e Nabukavesi. Ko na nesu qai kwa toka levu oti na nei Nelada. Kwa na koro tou tutua. Dou dabe, dou qoravi na yaqona, dou qoravi na mena yaqona turaga Vunivalu. Ko tale dou roga, e dua na vakalakawa bau mai vakababa ni dua na nomu turaga. Qai saga tiko qai mo qo vaka mo va wilika na bau tu na yakavi tu na siga na, au va wilika tu na, ko na NLC volume 13. Wilika tu na NLC volume 13. Ko au marau tu, e sa mau vakadinadinataka na koya kwa tutua. Baleta ni tekivu na mai va na matai ni paragraph e colo, va yaco va na kena iotioti. A battle of the chief, a battle of the chief, a battle of the chief. Kena ibalebale na village na ni tutu. O ka marau tu me kwa tutua. Mai vei keitou, dou dabe na, dou qoravi na yaqona. Mo dou kua ni dou kila ena veimataqali veitakosovi ni tukutuku makawa vaka na e tena vakayalocataki keda. Qo kerekere na vua na vuku i Nabukebuke, ena vuku ni noda turaga e sa mai tiko. Koya tou gunu yaqona toka vakabau, wasea toka vei iratou na vica ra kwa toka mai vakayaqo. Ei, na, o cava na turaga ni Vunivalu me sa ma kua ni vakabauta na politiki, me toka na mada na, va na dabeca na tikotiko vakaturaga. Ko qai kwa vei kora nei. Kevaka sa ma dabeca na tikotiko vakaturaga, na cava na nomu itavi vua na turaga na Vunivalu? Kena ibalebale na itukutuku na me o via vakadewataka nikua. Kevaka e vica na kemu tiki ni qele, o koko vola ka bula vua na vusa cokocoko na bukebuke, e vula ni 80 pasede ni kua na bukebuke, e tu vua na kua na loma ni yaso na mosi. Ke sa ma, ni Vunivalu sa ma soli oti na kena qele. Kevaka koko, dua na seni tiki ni kemu qele, sa ma cakava dua na veivakatorocaketaki. E wala na ko vakamasu vei kemuni. Nu qai nanumi na turaga ni Vunivalu. Nu dua kora na inanumi lada. Mo nu qai tikici. Me rawa ni bula na turaga. Me rawa ni soni taro. Na, me rawa ni vakadinaia ni tukutuku nai. Biuta na turaga me dabeca tiko na tutu vakaturaga. Koya saka na Nelada na tukutuku na rawa ni wasea rawa ia nikua. Ena vuku ni na turaga, na turaga. Ena bukebuke. Vinaka vakalevu sara Tako. Rogorogo naka nomu veiwasei. E talei, ni tiko na vula qoi, na vula qoi, vula kei na mosi, valu era bau mai na nodra mai veiwasei tiko e vakatitobutaki na noda yalo ni vakarokoroko, vakatitobutaki na isema vakaveiwekani kei na nona, na kena tokoni tiko na vei iratou na vuvale valelevu, e. Vale valelevu. Na ko vale ko na laqo a mai wasa tiko nikua. Au kila ni valu tiko era sema tiko ga mai na gole nikua, e valu na itabagone kei na mosi. O koko au rawa nikua dua na ivakaraitaki nako na koya cakavi ena nona sa mai baca o Nau, na nomu sasagitaki na nomu vuli kei na nomu cakacaka. Mo sa cegu mada na lai vuli qasenivuli, mo sasagataki mo sa na cakacaka, mo tekivutaka nomu bisinisi kei na valu tale na koya cakava e loma, mo tokoni Nau ia. Cava mada na nomu ivakasala vei kora na itabagone ena vuku ni gauna dredre da sotava tiko qoi, kei na dredre tale ga ni sasagataki ni vuli, dredre tale ga ni sasagataki ni cakacaka? Na gone Yolanda, au na noqu vakasala na e vula itabagone ra vakarorogo tiko mai. E sa matata na tu na vosa na Vola Tabu. E sa ma koya na Vola Tabu, ni koya tu na Vola Tabu, koya vaka qo, mo vakarokorokotaki tamamu kei tinamu. O na qai bula balavu, ko vakalougatataki lai. Kena ibalebale, mo suka bale mai. Kena ibalebale, kevaka o vaka na koya te, o tatadrataka tiko. O vakatatadrataka tiko mo vakacakacaka qoi. O tatadrataka tiko mo vakacakacaka qoi. Na basic na ni bula mo suka na yavali, mo rokovi na tamamu kei tinamu. O na qo vakalougatataki. Ni o wasea koya na vakalada na yalada ni o ni sa mai yaco na gauna mada na keirau sa mai dau veivala kei watimu. Ni sa mai dau koya oya. Ni keitou tiko vata na yavali. A koya raica. Au rawa ni o lusitaki iko. Au rawa ni vakacara tale dua na yalewa me watimu. Io, me mai, ni raica tamaqu, o rawa tale dua tamaqu, o na raica tale vei na deli vuravura. Au na raica tale dua na yalewa. Me taqwaqwa toka vaka ni na vuku ni sagai me ta rokovi toka na itubutubu. Baleta ni so oti na qo sa mai rereva tu ya, qai ta qai vakanumi tu. Na nodra bula tu. Mai vua na gauna dredre era veimaroroi mai. Noqu vakasala na nai ni yalada, vei ko ra tabagone rogo tiko mai. Kevaka o tatadra, o biuta rawa na tatadra nai, o muri na vakasala yavali. O na qo bula balavu, o vakalougatataki. Sa, o, muduo, muduo, muduo tako. Rogorogo naka na nomu laqua, e talei, e tarai keimami sara na vakalevu, e na bibi ni noda rokova na noda itubutubu, e. E vaka eda dau kila tu tako na ira na noda itubutubu, era kalou ena vuravura oqo, e. Na noda sasagataka tu mai dua na ka na kena tarai nomu koya mai na nona vakacakacaka tu o Nau, e. Vadubu tu na nona isulu, na siga taucoko. Na nona sasagataka tu na nomudou vuli na veitacini. Koya na e dau kaka ni da dau raica e valu. E totolo nodra lumuleca, nodra buno, nodra ta, nodra dubu tu nodra isulu, noda nau. Vata kei noda lei, e vaka e gauna sa da mai rawati keda ia. Sa vaka eda sa dokadoka, te sa da sasagataki keda sara, sa da lumuleci kora na buno dikete. Isa. Vinaka vakalevu tako na nomu wasa tiko mai nai. Ia dua ga nomu kerekere, me dua tiko na nomu valenikuro, kua ni vakacara tale e dua. Na tako, au wasea vakalada, raica, o na bukebuke. E rua na turaga, vana loma ni vuravura qoi. E levu na watidrau. E dua na Tui o Solomoni, kena karua o Tui na Bukebuke. Noqu vakasala na yalada. Vinaka, vinaka tako. Io, vei koya na vei koya, koya sa yabaki 2021, sa via veisau toka na lawa, te. Io, na tako, na tako tiko na, tako, na tako tiko na. Vinaka, vinaka tako. Isa. Au gusi keitou tiko na veitamani Hawaii, keitou vakanakonako sara tiko vakalevu vei koya tako. Nomu sole mai na nomu gauna na siga nako nikua, mo bau mai me daru mai veilagoyaki, mai wasa na nomu sasaga vakavuli, na nomu dau lomani nomu nau e vale, tarai au sara ga vakalevu, e valu tale na vei koya ra sema tiko mai qo na nodra marautaka na yalo nako, na nomu sole mai. Nomu vukei koya na 12 na itabagone ra tiko mai ni Australia. Vaka tale na io tacimu tiko mai Australia. Vakanakonako ni na kalougata na Senimako Construction vata kei na Qiolevu Builders. Vakanakonako tu ni na, vakanuinui nako ni na toso nako nomu sasaga. Nuitaki tu ni na dua tale na gauna tale mai muri ena qai kai tale au valada mo qai bau tale mai me qai dua tale na dua veilagoyaki. Vinaka sara vakalevu tako. Vinaka sara vakalevu. Vinaka sara vakalevu. Isa, vinaka vakalevu. Loloma sara vakalevu e vale vei ratou, e ratou na veitinani, vei ratou kece e vale, e Nabukavesi, keitou sa loloma sara tu ya vakalevu vei iko, vakanuinui nako na nomu sasaga. Vinaka sara vakalevu na yalada, loloma bila vo, ni tu ga ni kalougata tiko na qora veitavi. Madonu, manako, moce toka. Naka, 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 naka. Isa. I kemuni na vakarogo tiko mai, totoka vakaoti na veitalanoa kei Leone Rokowai, sema sara tiko mai Nabukavesi ena kai vinaka nikua, e draki soso toka na draki mai Nabukavesi, ia marautaki ni sema rawa mai o koya nikua, me mai veiwasei tu vei keda. Talei vakalevu na veiwasei mai cakava o koya, dua toka na vuli levu, da rawa ni da vuli kina ena nodra rokovi na itubutubu kei na nona sasaga ni bisinisi, vakauasivi na nona sasagataka tiko na tabana ni tarataravaki, e se quantity surveyor. Sa tiko na nona bisinisi ni tara vale, vei kemuni na vinakata mo ni veitarataravi vata kei koya, ni qai gole ga ena nona taqa ni veva na Senimako Construction se na Naqiolevu Builders, e rawa ni o ni qai veitarataravi koya ena vuku ni kena sagai me tara beka na nomuni vale se vakavinakataki na nomuni vale. Na kena itukutuku matailalai e sa tiko ena nona taqa ni veva ena ivolamata. Au sa vakamoce tiko yani vei kemuni, eda na qai sota tale tiko ena siga Vakaraubuka ena kena tomani tiko na noda veitalanoa ena vuku ni vanua vakaturaga o Namosi. Au sa vakamoce yani vei kemuni, ni moce toka mai.